Mae'r awydd ymysg dynion i ddangos a phrofi ei cryfder mor hen a dynoliaeth ei hun. Dros y blynyddoedd mae'r heriau wedi esblygu yn naturiol, ond yn ei hanfod mae'r gamp yn un gyntefig. Dyn yn erbyn gwrthrych. A mae fe llawn mor gyfeilgar nawr, a mae wedi bod eriod. Penthanw misiodd o waith caled, o boen, chwys a dagre o'r gystadleuaeth hon, sydd wedi cael ei chynnal ar ei newyddwydd bob blwyddyn 2012. Yn 2012, dyma'n cwpl o pobl yn dod i edrych ar y cystadleuaeth. Hefyd, tua bwyty 10 dynion. Nawr mae 20 blwyddyn hyn, a mae'n rili dda i'r chwaraeon. Wel, her gynta'r diwrnod yw'r medlu yma, lle bydd disgwyl gyntaf i gyd i'r cystadleuwyr gario'r boncoffion yma sy'n pwyso rhyw 300 kg i'r llinell yma. Pigo'r garreg yma lan sy'n pwyso 120 kg, cario honna i'r llinell bella yma, cyn flipio'r teiar yma sy'n pwyso 200 kg, beder gwaith. Wel, Hywel, beth ti'n meddwl o'r gystadleuaeth gyntaf yna? Bydd reit, ffantastig i gwir y gwir. Tymach o cymeriad ar y dechrau yn rhoi'r llinell yn ei fod rhoi tymach drosto, ond beth yw beth? Yna beth yw'r pwynt yw, mae'r crowd gyda rhywbeth i edrych yno. Mae popeth edrych yn drwm i cario ceir, i codi pwysau dwl, fel ti'n gwybod, so entertainment y crowd. Beth yw ambiti Cymro Cryfaf neu strongman wyt ti'n mwynhau? Bob dim, yw'r pobl, y ffrindiau ddech chi'n neud ac yno. Y boen ydy gwir i chi. Dwi'n licio hyn. Wel, tra bod ni'n aros i Gareth gael ei anal yn ôl, Lucia, ti'n falch iawn o dros hwnna? Dwi'n andros o falch. Ar ôl jyst y seirio nithiwr bod o'n mynd i wneud o. So oedd bach yn sioc, ond dwi'n meddwl bod yn mynd andros o dda. Gan bod ti wedi gadael y bach yn funud ola eleni, oeddi heddi wedi rhoi'r hyder i ti falle mynd bant ymarfer yn gletach a dod nôl blwyddyn nesaf i fod yn fwy gystadleuol? Ie, na i trinio'n galed wan, dod nôl blwyddyn nesaf a gael y top spot, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n mynd i trio de. Ni yn cyrraedd pen busnes y gystadleuaeth nawr, a mae'n dyn iawn ar y top rhwng y ddau unigolyn yma. Ben Bryning o'r Bala ac o Garffili, Gavin Bilton. If I could walk away with the champion today, it would mean a lot. So, fingers crossed. The amount of time I put in the gym and away from the wife, as she works in the hospital, it would mean the world. Ni yma yn cefnogi rhywun arbennig heddi. Ynddo, dwi yn cefnogi nghariad i y Ben Badger, ia. Mae'n bach yn nyrfys dros o, achos mae Gavin a fo yn eitha head-to-head ar un o bryd, so dwi bach yn nyrfys yn watchar o dde, ond mae'n mynd ar ei da. O'r holl gystadlaethau strongman, hon mae'n siŵr yw'r fwyaf eiconig, y cerrig atlas, lle mae'n disgwyl i'r cystadleuwyr codi'r cerrig yma sy'n cynyddu'n raddol mewn pwysau i ben y casgenni uchel yma. Ac yn dilyn yr her olaf honno, mi lwyddodd Ben i amddiffyn ei deitl fel y Cymro Cryfaf. Ben, Wales' strongest man of the second year running. How does it feel? Amazing. Absolutely amazing. I was saying last year, you're not Wales' strongest man, you did it twice. So, I've done it, I'm happy. And the competition this year, especially with Gavin, outstanding. Fantastic. Absolutely outstanding. So many new lads, definitely up and coming. It's going to be an absolute war next year, so... You got a message for everyone back in Bala? I did it! Wow!